eine Durchsage Ihrer Frankfurter Polizei. Wir wollten die Gelegenheit gerne einmal nutzen, um uns bei Ihnen allen dafür zu bedanken, dass Sie die aktuellen Verordnungen zum Einhalten des Mindestabstands so hervorragend einhalten. Nur so kann es uns gemeinsam gelingen, dem Coronavirus den Garaus zu machen. Und deswegen machen Sie bitte genau so weiter. Wir bedanken uns ganz, ganz herzlich dafür. Und deswegen bleibt mir jetzt nichts anderes übrig, als Ihnen allen noch einen restlichen, wunderschönen Feiertag zu wünschen. Einen sonnigen Feiertag, ein frohes Osterfest. Das Allerwichtigste aber, bleiben Sie bitte gesund. Und da bin ich mir sicher, werden wir uns alsbald wiederhören. Vielen Dank, schönen Tag noch und bis zum nächsten Mal. Tschüss. Prawo również zabrania burki. Ale nie było burki. Jeśli ja idę... Pani, ale, pani jeśli miała ja taką idę, ocenę, ale widocznie osoby odpowiedzialne za tą sytuację... Idę z córką i jestem potraktowana gazem po półtora, czy półtora metra... Przykro mi, że tak się stało, jeżeli pani nie uczestniczyła. Nie, nie uczestniczyłam. Tam było takie zdarzenia. Jestem osobą wykształconą i nie robię burki. No, no niestety tak się stało, bardzo się tego powodu. To również. Jest do stoiska mnie z tego. Panie prezydencie, pyta pana Trybunał Stanu. Trzymać tak dalej, panie. Panie prezydencie. Tak dalej, bo pan wspaniały jest, pan prezydent. Nie pytają cię o imię, walczą z ostrym cieniem mgły. Nie pytają cię o imię, walczą z ostrym cieniem mgły. To jest maj, nie pachnie Saska kępa. Może ktoś to gdzieś przewidział, ale wróżba raczej tępa. Nie pytają cię o imię, walczą z ostrym cieniem mgły. Nie pytają cię o imię, walczą z ostrym cieniem mgły. Nie pytają cię o imię, walczą z ostrym cieniem mgły. Ostre niebo tu i teraz, ostra ziemia, ostry kurz. Wczoraj znika w nieostrości, jutro, dzisiaj, zaraz już. Nie pytają cię o imię, walczą z ostrym cieniem mgły. Nie pytają cię o imię, walczą z ostrym cieniem mgły. We need to pay our bills. We have mortgages. We have family to feed. Bez potrzeby, bo przecież dalej chcemy żyć.